Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ фембӕлд Движение первых ӕппӕтуӕрӕсеон фӕсивӕдон организацийы уӕнгтимӕ. Фӕсивӕд министрӕн радзырдтой сӕ архайды тыххӕй, стӕй сӕм цы фӕндтӕ ис, уый дӕр. Куыд загътой, афтӕмӕй ӕппӕтуӕрӕсеон мадзӕлттӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл арӕзт кӕй цӕуынц, алчидӕр сӕ йӕхицӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕ къабаз кӕй ссардта, уый патриотизм, ахуырад ӕмӕ зонад, сфӕлдыстад уӕлдай ӕргом аздӕхтой организацийы уӕнгтӕ цы хӕзнатӕ хъуамӕ хъахъхъӕной, уыдонмӕ. Ног азӕй та райдайдзӕн егъау акци, йӕ фӕлгӕты сӕ иугонд Движение первых-мӕ ӕмхиц кӕндзысты фӕсивӕды. Много внимания уделяется развитию детского движения. Впервые, наверное, в истории Российской Федерации, в истории нашей страны возглавил движение глава государства. Это уже говорит о внимании. На море впечатлений, много идей очень, и я уверена, что каждый взрослый поддержит инициативы детей.